bẹ́lómi bá wá rí ẹni tó rí àánú gbà yóò máa ṣe é níṣe bíi pé bóyá lọ ń ṣojú ṣáájú ọlọ́run ń ṣojú ṣáájú o gbogbo ènìyàn gbọ́ kò ṣojú ṣáájú wọn ju elódìmọ̀rẹ́ ọba àwọn ọpọlọ àwọn olú ẹni tó ní ipá àti agbára jésù ẹ ṣojú ṣáájú ọlọ́run tó kírètì ọ̀rọ̀ àtayé ẹ ṣojú ṣáájú ìwọ ni kó o ṣiṣẹ́ tun àánú kí àánú lè wọ tọrọ ogun òdílé ọ̀fẹ́ kẹ́lé bọ́ di sórí ire láyé ìwọ ni kó o wọ́ ọlọ́run kó lè já ọgbà kúrò lọ́wọ́ ogun kí má jẹ́ ọmọ ògo lè fọhùn kí má jẹ́ ọmọ ògo lè tàn kí a lè fi ayé rẹ pàtó ogo torí náà má wo ẹni tí ń dá fún mi pé ọlọ́run ṣojú ṣáájú ló jẹ́ kó dá fáwọn kan àwọn ohun tí òun rárá o àwọn èèyàn náà bọ́bá lọ béèrè ohun tójú wọn ti rí kó tó ra àánú gbà ó kọjá sísọ torí náà